Khrihfabu ṭhithruainak ah hin maw nu pawl hmaisa hlah u law pa nih kan hruai hna selaw nu tu kha hnulei support petu siu a timi lak i pakhat fiang den a langmi cu Khrihfabu ṭhithruainak an si. Khrihfabu i nu nan ṭhawn tuk ahcun nu a ṭhawng tukmi Khrihfabu cu Khrihfabu der si. Nu nih awza nan ngeih tuk i nu aw lawng tein Khrihfabu hi a lu a thluk si ahcun ee hi Khrihfabu hi inn lawng nganpi a ngei i phaisa lawng nganpi a ngei i a chunglei in nawlngeihnak biatak he kar a hlang ti lo ti kha hngalh ding si. Nu hi zeitik hmanh ah Khrihfabu ah hmaipahtu ah Pathian nih an chiahmi hna nan si lo. Zeicahtiah cun Pathian nih an rak ser hna hin fawi tein a lung ai thleng ding hin an rak ser hna cu. Fawi tein tlangcung hei kai i phakka te cu ei ka huam lo ti ni hnihnak i ṭum duh ti lo phun khin Pathian nih an ser hna. Nu cu khua kan in tlawn pin ai ka ngam ai an inn hi nan vun ti. Ni hnih thum ahcun kan tlung cang a sau deuh cam ko si ti kha nu nih kan lungput cu si. Cucaah cun ramdang nan kal ah hin ramdang ummi hi pa hi nanmah ning te nan si nan mui zong ai dawh hlei lo. Pa pawl hi nan vale pawl hi zoh hna u car ngirnger tete Lai pacang kan sinak kha Malay nan um zong ah ai thleng lo. America nan um zong ah mei hi vei khualei nan um muisam lek lek bak si nan zei hmanh ai thleng lo nan tha maw chia lai u ci keimah hmanh nan ka tluk tung lo. Pa cu nan mah ning ti bak nan si nizan ti ni lo tuk nak ah hung tlung bak mi muisam bak nan si. Nan tha chia hlah u kha cu a paw tin den kan ti ko hna khi kan mah lawng kan si ko i mu. Sinain nan fanu le le nan nupi le cu ah an i dawh ngai ngai. Pa he na lo lo. Nu cu inn ṭha chung kan in luhpi hna paoh ah hin nan lung zong ai thleng zau, nan ei kan van in danter na hin nan mui zong vuk vek vuk vek tiah ai thleng. Makha zeidah si pa cu kan i thleng kho bak lo. Inn ṭha zong nih kan mui a kan thleng lo, ei thawtnak zong nih kan mui a kan thleng lo. Nu cu inn ṭha nih nan mui an thlen hna, ei thaw nih nan mui an thlen hna. A ruang cu Pathian nih khati zong te khan an rak ser hna. A sullam cu vahpi awk ṭha hna seh tinak si. Hihi nungak seh cun ka ṭhit lai i ai ve ka si ca ai ve ka kalpi ko lai. Ai ve a simi nu zong kha Hakha va ngei ko lai. Vahpi awk ṭha in rung lungrep ngei lo in sermi nan rak si cu. Lungrep ngei lo in sermi nan rak sinak a ruang cu va nan ngeih khawhnak hnga ding ca dawh a si cu. Pa cu lunghmun ding bakin ser kan sinak cu sinak a dirpitu ding ah rian khin kan si caah kannih cu US kan um zongah Laitlang ṭhiamṭhiam atu nan vale pawl hi sa nan tlaih lo zongah anmah lan khua le an ram kong an buai zungzal ko lai. Kan khua biakinn e, kan khua lam cawi tiah nan vale pawl kha an buai zungzal ko lai mei. Nan nupi le nih an zai lai mi kanmah hmanh bil pe kho na lo laka tiah nupi le nih nan ti hna lio ah nan pasal le hi can nan cuh i khualam cawh e, biakinn sak e, mi har e, nanmah hmanh nan har tuk bu ah khua lei an philh lomi hi Pathian nih a rak kan ser ning design a rak si cang. Chim ka duh nu cu nan i lawmh ah a vamh in nan i vam. Talon cung famu khi nan lo kha. Nu lawmh zong hi hna nan hnok taktak. Nan i lawmh zong ah hin thing bak hin nan hau. Nan i lawmh ning zong hi khi ai ning cang lo cu. Cun ai lawm hlah maw kan vun ti ah palet tiah nan hmur kha ai let i nan ung hoi. A ja ya atu ya ma cu cu na vun chawnh lo na bia a bul ko ee. Atu cu hlah maw capo kan vun sam kan ti ah innpi ah capo kan sam i coka khan chawnh nan aw na hngalh ve ko cu ti kha a ra hoi. Aw nu cu nan un zong hi a foi taktak. Me hi nu nan sining si. Kawl hoi na nih phungthluk an ngeihmi cu nu cu ngaih ah le ma sih ma phiat sih ma phiat ti an ti. Nu cu an um ah le hna an hnok tuk, an um lo ah le nu lo ngaingai cun pa cu khuasak phung si lo. Mah ca cun kan in kenmi hna nan si. Cu bantuk i ai lawmh i a vam i ai vammi, ai vamh tlawmpal a ung lengmang mi nih nan kan hruai ahcun kan lam hi hin A ka la a zulh hrimhrim kan in zul kho hna lai lo. Kanih pa cu kan rawlṭam zongah punghman. Kan pawkhim zongah punghman. Pa hruainak cu a ding cu. Nu nih kan hruai law mipi nih kan in zul kho re. Nan i lawmh caan ah khi ka khin kan kaipi lai. A har tuk. Tlawmpal ah an kan kaipi tiah vur den an kan zuanpi ṭhan lai. Cucaah cun nan hme lo nain nan niam lo nain Pathian nih dawt hlei lomi nan si lo bu ah kan rai zong ai tluk ko bu ah Pathian nih a rak kan hnuai ning tu hi ai lawh lo bia tu a si. Pathian nih an dawt tuk hna. Pathian nih rian tampi an khinh hna. Nanmah loin Bawipa nih rian ṭuan ai tim lo an khinh ko hna bu ah an senh lomi hna tete tu hi thleidan a hau.